Hola, ¿cómo están? Yo soy Oli Wiz, y bueno, hoy vamos a hacer mi colección de slimes. Solo tengo 3 slimes, ¿vale? 3, porque no hago muchos. Para los otros, los que tengo, son como 10 slimes, los tengo guardados en otra parte y no los quería sacar porque están arruinados y los tengo que volver a arreglar. Así que comencemos. Bueno, mi primer slime es este, que lo hice con pegamento, jabón líquido y, ¿cómo se dice? Agua, y también le puse, ¿cómo se dice? Y un poco le puse de bicarbonato de sodio, ¿vale? Y o sea, esto está reseco, o sea, no se pega nada, ¿ven? Salta, como que no se pega. Hoy no se pega este slime, pero lo que pasa es que, o sea, es como que está se restira, mirad. Lo ves y se restira, y me encanta este slime porque a pesar de que se estire, está re suavecito. Además de esos ingredientes también le puse un poco, porque no estaba esperando que sea fluffy, por eso le puse re poco de espuma frita, le puse un chorrito así. Y bueno, me quedó así y está re suavecito. Sigamos con el siguiente. Bueno, mi tercer slime es este, que lo acabo de hacer. Y lo hice con harina Plusbel, acondicionar Plusbel. Lo hice con harina de trigo y aceite de girasol. Y un poco de agua, un poco. Y o sea, se puede estirar bastante. O sea, no es que se estira del todo como un slime. O sea, se estira, pero no tanto como un slime normal. Y también le puse un chorrito de espuma frita, ¿vale? Y así me quedó. Y se estira bastante. Bastante como para hacerse de harina, ¿vale? Y sigamos con el último. Bueno, y el último slime, y el que más odio porque me quedó horrendo. Antes me había quedado re bonito, así todo, pero ya no, es como que se me secó y se me rompe. Y después no lo puedo volver a juntar porque se me desarma todo, ¿no? Es un asco. Es un asco este slime. Lo hice con... lo hice como pegamento, agua, mucha agua, bueno, no mucha, pero más que con el verde, más que con este le puse más agua, más que con este slime. A este slime le puse re poquita agua y a este le puse más agua, le puse más, o sea, no mucha, ni muy poca. Le puse como que en la mitad y me quedó muy esponjosito, como que un slime verdadero, pero no me funcionó porque se secó. No lo puedo volver a solucionar. Déjenme en los comentarios cómo arreglo este slime y cómo arreglo los otros que tengo. O sea, miren, escuchen. Mira. Voy a ver si este también es cerdito. A ver. Y miren mi dedo. O sea, guácala. Porque me quebré. Igual hace un montón de ruido, ¿vale? Y me encanta. Y bueno,